participer à la COP 22. Qu'est-ce que vous projetez comme des points qui doivent être adoptés? Oui, nous venons ici à la COP avec un double parti pris. Un parti pris géographique, c'est-à-dire pour l'Afrique. Nous sommes au Cameroun, mais nous pensons que l'Afrique doit avoir une position ici. Avec aussi un autre parti pris thématique. Nous pensons que le travail que nous faisons au niveau du Cameroun pour la réforme foncière doit permettre une bonne gestion foncière et de sorte que les questions, l'agriculture puisse être améliorée. Et nous pensons donc que l'Afrique a besoin d'adaptation. Il faut que les fonds d'adaptation soient disponibles pour résorber les questions de justice climatique et permettre qu'on ait une agriculture désormais plus résiliente au changement climatique qui est au service aussi des populations africaines. Donc voilà pourquoi nous sommes là. Et nous pensons que notre contribution sur la réforme foncière au Cameroun peut être une sorte d'input à cet objectif-là. Monsieur Joseph, aujourd'hui, il y a une coupe africaine qui va être organisée suite à la COP 22. Et qu'est-ce que vous pensez de cette coupe africaine? Oui, c'est une bonne initiative parce que ce qui n'est pas dit derrière la Copa Africa, c'est que c'est une initiative de la société civile qui pense qu'elle peut se structurer, qu'elle peut structurer son discours. Un discours africain qui ne soit pas forcément inféodé par des discours structurés venus d'ailleurs, mais aussi un discours plus proche de la réalité concrète. Et je suis heureux parce que je travaille pour une organisation internationale qui ne nous donne pas le prêt-à-penser, International Land Coalition, qui est une organisation de membres et qui donne la parole à ses membres. Donc, le travail que nous faisons au niveau du Cameroun, par exemple, nous le faisons avec des Camerounais, avec des organisations basées au Cameroun qui vivent la réalité concrète. Donc nous soutenons cette initiative de la Copa Africa et je crois même que nous sommes en train de voir comment inscrire une activité à cela parce que c'est une initiative endogène de la société civile africaine. وهذا المكان اللي احنا فيه هو الديناميه النسائيه اللي داخله في اطار الائتلاف المغربي للعداله المناخيه. بالنسبه لنا احنا ملي قلت لي انه حاولنا داخل الائتلاف المغربي نشتغلوا على ديناميات، ديناميه ديال الشباب، كاينه ديناميه ديال النساء. انا غنتحدث على ديناميه النساء لانه منذ الشهر كما كتعرفوا في شهر فبراير تم يعني خلق الائتلاف المغربي من اجل العداله المناخيه ومن يومها وحنا خدامين. الوغ تواجدنا الان في قمه المناخ 22 بمراكش من اجل الدفاع عن الحقوق الانسانيه للنساء والقول بانه هناك يعني لابد ان يكون اهتمام اكثر بالنوع الاجتماعي في اطار العداله المناخيه، لان اللي يعني كيتمس اكثر من لا عداله مناخيه هن النساء. وبالتالي انه احنا العمل ديالنا كما كتشوفوا اشتغلنا على 11 ديال التيم ديال المواضيع. كل يوم كناخذوا موضوع. مثلا اليوم الاول والبارح كان عندنا التربيه المستدامه والعداله المناخيه بالنسبه للنساء، وكان عندنا الشغل في لاغوغا، درنا دي زاتوليي، عملنا لو ريسيكلاج لانه لابد ان احنا بغينا نكونوا كقوه اقتراحيه كنساء داخل هاد القمه. وايضا انه قلت بانه كان التربيه المستدامه، البارح كانت المشاركه السياسيه والنوع الاجتماعي في اطار لا عداله مناخيه، اليوم الهجره، غدا الاقتصاد التضامني والاجتماعي. وكنعرفوا بانه النساء اللي كيكونوا في التعاونيات والهشاشه والفقر يعني الكوارث الطبيعيه واثارها على النساء في اطار في هذه المجالات هذه، اذا لقينا بانه النساء كيعانيوا اكثر من خلال الهشاشه والفقر، من خلال الجانب الاقتصادي لانه كاين هناك ما عندناش عدد كبير من النساء في مراكز القرار السياسي اللي يمكن يدافعوا على ما نطمح اليه. وبالتالي جات مطالبنا الان، نحن الان في اطار العمل اننا كنعملوا مجموعه ديال التوصيات اللي غنرفعوها لا زون بلو، يعني نحن الان في المنطقه الخضراء، ولكن همنا اننا نرفعوا مجموعه ديال التوصيات للمنطقه الزرقاء. تما كاينين المداولات لي نيغوسياسيون. حنا بغينا نكونوا كقوه اقتراحيه، وخصوصا انه لاحظنا بانه بالنسبه للمجتمع المدني ما كاينش حضور كبير داخل المنطقه الزرقاء، ولكن الاخوات اللي غادي كيمثلونا في المنطقه الزرقاء مفروض انهم هما يمشيو
ويرفعوا مطالبنا في اطار لا عداله المناخيه اللي كتمس النساء. تعرفوا بان هناك مبادره ديال تنظيم كوب قمه افريقيه. بالنسبه لكم انتم كمجتمع مدني، واش طرحتوا هذه الفكره؟ واش كاين ائتلاف افريقي ديال المجتمع؟ فعلا، لانه حنا كنت كنشتغلوا في اطار الائتلاف المغربي للعداله المناخيه. الائتلاف المغربي من شهر فبراير وحنا كنشتغلوا في اطار الديناميه وفي اطار الائتلاف. وكيف عرفتوا انه درنا مجموعه ديال لي بريكوب ما قبل قمه هذا. كانوا ما قبل قمه كانت في وجده، في الدار البيضاء، وفي الرباط، وساهمنا في ميدكوب ديال طنجي. وفي الدار البيضاء الائتلاف المغربي نظم اللقاء الافارقي في اطار تحضير القمه ديال 22، لانهم مؤمنين بانه نحن داخلين في اطار القاره الافريقيه وهم افريقي. وكنظن الخطاب الملكي كان واضح في هذا المجال هذا، وانه بالنسبه لنا كقاره افريقيه خصو يولي عندنا هذا الهاجس وهذا التوجه ديال اننا لابد ان نديروا كتله واحده وقوه واحده كافارقه وافريقيات من اجل الدفاع على مطالبنا. لانه كتعرفوا انه لو السود، يعني نحن في الجنوب معاناتنا اكثر، الاخر يصنع ولكن اللي كيتضرر متضرر اكثر قلت النساء وايضا القاره الافريقيه. ونحن كافارقه متضررين اكثر من التلوث الهوائي ومن كل ما يقع. وبالتالي خلقنا، يعني كانت الندوه اللي كانت في 3 ايام، كانت 24 25 سبتمبر في الدار البيضاء. والان كاين واحد الاشتغال مهم جدا. اليوم مثلا على سبيل المثال الهجره حضروا معنا افارقه اللي كيعيشوا في المغرب وطرحوا تا هما اقتراحاتهم، وتا حنا تا هما غنرفعوهم معنا في اطار المطالب ديالنا كنساء وكائتلاف مغربي لا زون بلو. وبالنسبه لي ديسيدور، لانه حنا ما اهمنا ماشي العمل غيوقف الان. حنا كنقولوا ما الان نحضر لما بعد قمه 22. العمل غيستمر كافارقه، كائتلاف مغربي، يعني كائتلاف افارقي، لان حنا همنا اننا نديروا واحد القوه افريقيه اللي نشتغلوا مجموعين. ومطالبنا غنوصلوها للبرلمان، غنوصلوها الان لا زون بلو، لكن لي ديسيدور انترناسيونال. In this framework, our science and technology, so that is our objectives. So the sustainable data. Actually, there are a lot of data in the world, but it's very difficult to access. Je passe pour poser une petite question. Ok, très bien. Bonjour, je m'appelle Peter Doxé, je suis le co-président de l'équipe spéciale sur le changement climatique à l'UNESCO Paris. Monsieur Dorsey, vous participez à la COP22. Qu'est-ce que vos amendements, qui sont les sujets que vous traitez en cette COP? L'UNESCO travaille dans le domaine du changement climatique sous le motto que vous pouvez voir ici. Changeons les esprits, pas le climat. Changeons les esprits, pas le climat. Ça, c'est le motto de l'UNESCO. Et ça, on le fait à travers nos activités dans le domaine de l'éducation, les sciences, culture et communication. L'UNESCO a un vaste programme dans le domaine du changement climatique, justement pour changer les esprits. Parce que sans un changement de nos esprits et nos manière de produire et consommer des ressources, on ne va pas arriver à réduire le changement climatique à un niveau satisfaisant. Quelle est la différence entre le changement climatique et le patrimoine mondial? Le patrimoine mondial, dans une certaine mesure, c'est un produit en fonction de l'ancien climat. Si on regarde les sites naturels de l'UNESCO, les sites patrimoine mondial naturel, ils sont en fonction du climat historique. Aujourd'hui, on voit un changement. Le climat a toujours changé. La différence aujourd'hui, c'est que ça change tellement vite que les écosystèmes et nos économies ne vont pas suivre. On va avoir beaucoup de dégâts dans nos écosystèmes naturels et des écosystèmes qui créent beaucoup de services et de biens pour nos communautés. Et avec cette perte, on va avoir une grande difficulté dans nos économies dans les années à venir. S'il vous plaît, avec l'élection de M. Trump aujourd'hui, est-ce que la politique internationale
envers l'environnement et la coupe, il y aura un impact sur les travaux et les amendements. C'est très difficile à dire. Souvent, s'il y a des changements politiques, peut-être on peut imaginer qu'il y a un changement dans les structures politiques, peut-être il y a des changements au niveau des décisions, mais ce n'est pas dans notre mandat de prévoir ou de deviner ce type de changement. Le futur va donner la réponse à cette question. Merci, monsieur. Vous avez édité un film Itinéraire Jérusalem. Aujourd'hui, vous êtes à la Coupe 22 avec un spot publicitaire ou un petit film. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire? En fait, j'ai fait 3 petits films pour ONU Femmes qui m'a commandé des films documentaires avec le soutien de l'ambassade de France, de Ibrahim Slaoui de Mafodder, d'Abdelabou Garden et de Tech5, qui mettent en valeur des femmes qui font de l'agriculture biologique et qui parviennent à protéger l'environnement et à trouver des solutions innovantes par rapport au manque d'eau, à la sécheresse et à l'aridité. Donc j'ai filmé 3 femmes leaders à Darboisa, El Kissen dans le Rif et à Tinjded dans le sud-est marocain, des femmes qui forment d'autres femmes et ce sont des projets qui sont soutenus par ONU Femmes Maroc depuis Rabat en les aidant dans la logistique. Et je suis très content que la Chambre française du Maroc, du commerce, m'ait invité pour présenter mes 3 petits films aujourd'hui sur leur stand à eux. Monsieur Kamal Hachkar, le Maroc aujourd'hui organise la COP 22 et comment vous sentez de cette manifestation? On est très fiers, c'est très bien organisé, il y a beaucoup de choses qui se passent, il y a des stands de la société civile, il y a beaucoup de gens qui sont là, il y a plus de 30 000 participants et je trouve ça extraordinaire que le Maroc puisse être c'est une formidable vitrine pour le Maroc de montrer tout cet aspect-là de qu'est-ce que nous on peut faire en tant que pays leader dans les énergies renouvelables avec l'énergie solaire, les énergies éoliennes. Donc vive le Maroc et vive le roi.